Республикӑра юхӑнма тытӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫарас программӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Пӗтӗмӗшпе вӑл 2017-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Унта 860 ҫурта кӗртнӗ. Пилӗк районта ҫак йывӑрлӑха пӗтернӗ ӗнтӗ. Шупашкарта вара ыйту паян та ҫивӗч. Программӑна Атӑл леш енчи Сосновка салинчи ҫуртсем те кӗнӗ. Шупашкарти нумай хваттерлӗ 76 ҫуртра пурӑнакан 594 ҫемьене ҫӗнӗ ҫуртсене куҫарма палӑртнӑ. Пӗлтӗр Щорс тата Калинин урамӗсенчи икӗ кивӗ ҫурта пӑснӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен тепӗр тӑваттӑшне сӳтме тытӑннӑ. Ҫак ҫурта ытларикун пӑсма тытӑннӑ. Паянхи куна питӗ вӑйлӑ кунта ӗнтӗ ҫуртсене ҫӗмӗрес пайӗ пырать халь. Ку ҫынсене куҫарас кивӗ ҫуртсенчен ҫӗнӗ ҫуртсене. Паянхи куна ӗнтӗ икӗ ҫурт пӗлтӗр ҫӗмӗрсе, кӑҫал 74 ҫурт тата ҫӗмӗрмелле. Ку ӗнтӗ Заволжьере паянхи куна контракт тӑватӑ ҫурт ҫине алӑ пуснӑ. Вот вӗсенчен пӗри ӗнтӗ ҫак ҫурт. Сосновская 57-мӗш ҫурт. Хваттер хуҫисем Шупашкарти Садовый районти ҫӗнӗ ҫуртсене куҫнӑ ӗнтӗ. Федор Москалюк 50 ҫула яхӑн Сосновкӑра пурӑнать. Вӑл каланӑ тӑрӑх, ҫуртра пурӑннӑ кашни ҫыннах астӑвать. Ҫапах та ыттисем пек ҫӗнӗ хваттере куҫасшӑн мар. Ку ҫурта тыткӑнри нимӗҫсем ҫӗкленӗ. Пӑтисем те вӗсем шӑратса тунӑскерсем. Ҫавӑнпа ҫурта сӳтме те ҫӑмӑлах мар. Управляющи компанире тӑрӑшакансем ӗҫсене канмалли кунсенче туса пӗтерӗҫ, киввисен вырӑнне ҫӗннисене ҫӗклӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Чӑваш Енре ҫак программӑна хута яма 5 миллиард тенке яхӑн тӑкаклама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов.